Ti naaramid a bypass operation idi kalman dagiti otoridad ditoy Syudad Vigan babo ni ti Vigan City Police Station nga dadalwan ni Police Lieutenant Colonel Reynaldo Mendoza Jr. itong ti Lydia Ayunita ken na dumapay na arrestar iti maysa nga individual kalpasan na daytoy caught in the act ang naglako iti suspected shabu. Sigun iti report manipod Vigan PNP napasamag iti operasyon iti alas 12:15 iti malam agpatinggana iti alas 3 20 iti mulang malam medical man iti may katong mga aldaw iti Setyembre kot in the act nga road ang nagilako ti suspected shabu iti suspect 48 years old na asawaan wenno residente iti San Juan, Ilocosura. Naalakan niya na iti 9.15 gramo iti mapapati a shabu nagkatad iti 62,220 pesos nakaikabil iti siyam mababasit a piraso nga heat sealed transparent plastic sachet. Naalapay iti operasyon dagiti non-drug evidences kas nga titwa nga piraso iti genuine Philippine peso bill nga 1,000 peso iti bypass money. May isang unit iti cellphone nga Redmi nga kulay black, may isang sling bag, may isang small brown pouch na nakika-print nga datinagan ng Rinalin ken pito nga piraso iti babasit nga aluminum foil, may isang pakete iti awan nagyan nga plastic sachet kinupat nga torn small plastic sachet. Dito yung road inventaryo ken markings iti ebidensya ken aramid mo tan iti mismo nakapasamakan iti operasyon kadwada dagiti suspect ken dagiti witnesses kas mo tan mandato iti linteg partikupiksaan a radyo ti Lucantia DWRS Komando Kabarangay nyo Komando 11 Chris Macabeo.